ib yam li pheej hu hu xwb, tiam sis hu mas me nyuam tshiab ces hu li no. Hu hais tias zoo hnub, hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog. Nkawd tus tub thiab tus nyab nkawd teev nkawd npe ces nkawd tau me tub me nyuam tshiab. Kuv hu no, kuv hu nws tus me nyuam no, nws thiab lub npe hu cas ces hu nws me ntsuj me plig los tau niam tau txiv, nws me ntsuj duab ntsuj dlhau, seev yeem rau txwv zeej txwv xoob qeb los kuv hu kom los. Kuv hais qhov sai sai cov chaw rau xwb os. Seev yeem rau txwv zeej txwv xoob qeb lawm los kom los, seev yeem rau luag toj txhais ntsuj peg tag ntauv lawm los kom los, seev yeem rau tias luag kev ua lag ua luam, kev ua qoob ua qhua, kev ua lag ua luam ua qoob ua qhua, seev yeem rau saum mab saum suav lawm los kom los, seev yeem rau saum kev lag kev luam los kom los, seev yeem rau kev ua qoob ua loo los kom los, los tau niam tau txiv, tau zoo vaj zoo tsev, tau zoo txaj zoo chaw kom los, los tau nqaij tau hno, muaj zoo qaib zoo qe, muaj tsiaj muaj txhu, pwj tshiab pwj txhu, mus thaiv tes thaiv taw, mus puav mus tav, nws me ntsuj 32 tug ntsuj, 32 tug duab, ntsuj duab ntsuj hlau, ntsuj pob ntsuj plig, kab ntsuj kab pauj kauv kab lws, me ntsuj tsiag ntsuj txhu, seev yeem rau cuaj txog kev plob yim txoj kev plus lawm los kuv hu kom los nrog niam nrog txiv, los nrog txaj nrog chaw, los tau qaib tau qe, tau nqaij tau hno, los nrog ncej cub sib puag nyob, ncej tawg sib puag pw, los nyob ua luag txwj zaum ua luag laus, txheeb yeej vam saum dawb hau nte caug, ib txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg. Thiab cov chaw nyob hu li no xwb ces koj txawj hu li cas yeej meem hu kom tas li koj txawj, cov chaw nyob ces hu li no xwb ces los nrog niam nrog txiv xwb ces ua li ntawd xwb.